Kabylie News a testé pour vous le train Tizi Ouzou Oued Aïssi. Voilà, donc nerkeb-d i la gare tamezwarut, mi nṣewwer-d akini, ikaf Nneɛǧa, ikaf Taɣaṭ, amek i s-qqaren. Atan paysage yellan akkit. Lǧiha akkit, tamacint tettɣawal. Lḥaqiqa, tettɣawal mliḥ. Rapidement, newweḍ Lwad Ɛisi. Tout fonctionne très bien. Tamacint akini, abrid yettwaxdem bien, chemin de fer, la ligne, elle est bien faite. Mais ce qu'il y a lieu de noter, c'est que ulac, il n'y a pas de clients pour le moment. Apparemment, le projet ki xedmen ar zdat, balak ad yeṣleḥ ar zdat. Ad yeṣleḥ, inchallah ad yeṣleḥ, parce que quand même, atan lɣaci ulac. Ulac akk daxel lɣaci. Donc, pratiquement, mais atan le paysage, d-twaliḍ autrement abrid i nettawi akkit ar Tizi Uzzu, d-ittruḥen i Larebɛa, d-ittruḥen deg Ɛeẓẓugen, i Buzgan, deg Uẓeffun, akkit, d-twaliḍ l'autre versant de la route, si on peut dire ainsi. Voilà, newweḍ dagi, qrib ad naweḍ ɣer Lwad Ɛisi. Voilà, ta taddart-nni tamecṭuḥt, tecbeḥ sufella, quand même. Voilà. Atan la route-nni, la route n Ččina d Lmandari. Si je peux me permettre, bien sûr. Bientôt, ad neffeɣ ar zdat, l'université. Rond-point n l'université n Lwad Ɛisi. Iḥzen Lwad Ɛisi, Sidna Maɛtub. Tiwɛri. Des excuses. Atan tura ar wanda d-netteffeɣ ar dinna, winna. Voilà le rond-point-nni, atan tura nettemzeggaren. Bon, waqila on va arrêter bark dakini. Uxlaṣ. Aya. Tanemmirt.